Wakal manaba nungairaba chari makai haubani uri makai phajabani wakal mahaktabu nungaina thamba ngamlabadi miyuibana kalak yengthiba lainaram loidabani wakal gi apamba laksin mangamdabana karam chawba mika amana lakhattuna aigi ta oiba taibangdagi nanthokpa hindokpa ngamdraba miyuiba kayana ngasigi malemsida maiba saduna malemsibo sananingba maongda sanari aigi kitta khanba lamkhai nungduda ka hina changsin khibana lamdam sigi punchi sunga sidi mangthong hangduna thambaga manarakli asibatana mangsaba thawai amagi akaknaba mamal lepnarakli leiba yonba yadaba miyuibagi thawai bo sembul thakta thamlaga lalonpok onthoknarakli pumnamaksigi marakta miyuiba ama oina hingliba nongdairimbagi wakhalso apaiba leiselga pangkhakni kari wahina karamba mikupta amuk hongkhini tamba ngamdaba mahaki laksinjaba ngamjadaba wakhalgi nungaibana magi maithong maka lamli machagi maithongna nungaina leibadu uzabada magi maramgidamak laiman oiraklaba mama ibema kusumgi pokningshu khara aduk yangsai nungaiba wakhalda thabak pumnamak pangthokli office ta famlingi itha thazada thohinbagi kol nongdairembada lai lakiba koldo painingba oide adubu paidaba yadabadi khangmana receive tawduna nakongna mobile thammi mana wa ngangdringi thoyenbana hana nganglei hello kaida lege office ta ses akhoiga se loin kawkhrene kawdeda yada tawrini sumai tawbani yaifawagi hotel du sanga dawre madu sana bo anabada nangi so chawba thawdang yawkibani yaragadi ngasi numida akhoi happy punsi haibo kai kaigi kaideda dogide ado thingbadi imana imado masangam di hoje hoine hoine mama ningba machani khangi ke doge kanagi da pungani thoibi gida yam sangna ngangna de call du thamnei nongdairem machaning badi oide adobo na thokpa yadaba matang haibadu oire mahosa gumne cham cham na leramladi ngamloi talli yaning de haiba irai rai na yaramgadaba adubu thak amada mamana thambirakpasina mahak masana pamchedaba kayaso pamba sasinaba tari masagi aningba apamba khuding tapna tapna phongdokpa yasilaktabagi phibam amada tawsilakli masimakti mahaki pamjaba punsi lambi nate kol lakpaga thoyenbaso yaifabada onsilei kol kakpaga thoyenbaso yaifabada onsilei laani soidana lakpudi laklini ado ngasina mahaki taibong chinjak chaba roiba numini nantho chen khradi thadoko kayam sangna bu chen ngamni mana chen gadaba lambi khuding aigi mina yomkhrabani adodi mana hinglingi mikupta pangthokadaba thabo pumba pangthokse madu soiba yaba natene madugi damukni hotnariba pumba mahaki maral loge munge haibagi dama mai manakta nonjaraga leikibani masong huktaba sare kaya illaga lakibani kha chiklaga khutsa pumba chena khubam nungda lotsanki ngaingamdabagi matau amasu yauri thoyenbasuni wakhal manajaba chanaba marupni makhoi ani amana amagidamak phatrabaso phatraba hiram khudingda amana amagi pamom tingnaraga lakibani migi maral pambana ngauraba makhoini apambagi mayaido khajaktasu namthagi khanda hena maya kalhalibani lambidani ningthige ichangaso press ki mathau loirabato ningthigi thabak amagi makhoini singzamaida leiri ningthina dukan changkhringi ichanda lambi matai da khamliba gari machadu da tongli achat taso mayam du yingli uriba miyoi khudingi punsigi wari amamam loina leiramgani khanjai ngasi miyam marakta hingba amani haina chatlibasing masigi khongul malem sidagi nongmadi soidana mangki ga dawribani khanjai asumna khallingi nongdairembagi gari da mahaki mapalanki lankriba gari du meeting tanjai bifam da su hongkide mitmangdagi mangkhrabaso ningthi su dukan dei thorakle adudagi makhoi ni su kainare magi tongan mamai ke dahanare ngasidi warabra hek yorakpaga mapiga hongde phamungda changsilaga tumthai lairik pariba sana thoiso kari haide haidrabasu mamana bibude yengbadi yengli masa se fatradi thabak se kok tok thopa yabani sai ta pelabani aidi
मा हेक ngangnabada ipum thili ngana ngangna mamittagi mapi tarai machinda ichangi wa nganglabaso mapal thonggi mitna ichanbu yinglabaso thamoigi mit ani wakhaldi inaubagini kana su changmanate pari balarik tu supukning changde tarakliba mapido kanagi damak sanathoi ma khangjai pirang mangonda saurubasu taude pendo chena paisali anam kanba saraga liliba mataudo mikupsidadi atak aphong narakle machin thokna inawbu sondrabasu pukningna sonjari nangdi nungairibra exam na kamdori hanginglasu hangba ngamdre khonjal taninglasu taba phangdre nupana khoigi kala khambat bawaina nupi khoigi thamoida kayamuk chaina pibage nakhoide khanglam loiko nungaina leibati oibe nupi matan awaba khangba nate nupa mahak suwari bani sanathoi matana chaina phawbra inawasu phawri bani nupagi thamoina mapal thongno thokpa chatnadabanara awaba maka fongnade adubu nupa sumiyoi bani awaba pumba makhoigi su saruk thonglibani chanabina nupa haiba mingtholse pisillaga awaba pumba maka fongna uthopa ngamanbagi ayabadudi sinabiramdre nupa oiribe inaubagi thamoinasu nungshijaribi mahaki mafamda wahi amata haiba ngamdrabasu phongna yengsaba phangdrabasu mikup khading sonjabani nangimu warongna thoi karam lelebagi nangbu aidi yam ware ibani na lapnaribase maram charibra ei thanda kangawnare nongdairimbasu mayumda hanjiluraga mafi hongduna maga khara naksina loinaba mathak thongba miyoi ama aniga loinaraga lai masana gari thaurai makoina thoibigida yorakpadadi atopa miyoi khara sutilammi magna masak machu ukiba khangkiba miyoi amatabu yaude haiba yai yaiphaboiso thawaina mahak pungairami sakka mayoknabada asema minok amamam loina leidingnei nongdairimban hanna mayamdu yi nganglei Hedi mi yamna tiloidra khalaga adum tilamina yaiphabase ipho phadokna harawnana taram okpagi khonphamda pau pire aidi yam tilaroige na khanmani ada thoyen bo hoi thoibi hoina yadraba henthoi su arik pamare na haibadagi makhoige apam tawraba sangaba numita su pundau leire haijabani yabidre selgi komda butharam daida adu da yam gangbadi tallaba isu faida masi sowat apa khanaba ani da ngangnari bado tari be henthoi amukta tawthoraktaba matauda maraiga kontharaga tawsinari yambung nongdari masu yaudoini haidana machang oiba mi kaisu loina pullabani ipen pembidrabra kainom tawreda irang mino haigadra misu mino kawgadra khangde phajaba maithongduda atangba nupabu sumat pangambagi minok amasu thakchillai minoktuda ngauroidaba turoidaba kanasu leite mamangai oiramnadi nongdairembasu henthoi minoksida wakhal mangduna wantharambasu yaribani adubo madu changkhidre khallaba isanbu nungshibagi mayaina thachillaga thamkhre lamlanbi kana amatagi misum laiwa changba yaroidori henthoi da onsilai nongdairembado as mingo side thogalon ga satharaina kamdoriba asemba tawshinaba minoktogi pakhom oina masu semjin sajanba nungshi minok rasi leiba maithongada puthori maduda makhoi sunokje henthoi sunga sidi hanba kawba leite nongdairemba mabu sumatnaba honaragli adumak hoi ngasidi khangko kongningakpa adunda thogalon hapkatchabasibu kaida soiba yawge yawde nahamar oramnadi penjaram doba ada kaidawraba hawjiksu matam leiri kaino pakhang leisa oiri nang ai mapu pandrida aduna adum tan jare khanna thoibina wapang salai hoine hawjiksu adum bari da matam leiri kaino nongdairemba kairabu thamoi ni samjinabada kaidrabana khalini aiso natrane thoyenbana hoine nongdairemba nang sukat am koiba natte ma sukat am koiba natte
yabu yanaradi adum mari thamba yari potnida. Thoyenbana line haidoraklibado nongdairembado thawai tana ui adubu wadadi kakpa tawdana hairi. Kaibudi kaidida aduda Henthoina aduda kaidoraba tallaba haise. Tanbai nattida thamoisi mapu pale aduini mamangda aikoida chak saba kandasu haikradudi. Yaifabana kanano haise. Hayangwai inakta leirakandu khango. Fagiduna makhoi ahummak hanna Henthoigi nungsi ipakta tawhannaba hotnariba dumadi mami samankre. Makhoina khallibasisu oithokloidaba natte. Maramdi nongdaire mamana ngauchetnakiba Henthoi masung langini. Ichan ga thengnadringe ichan bu nongdaire magi thamoida changkidringe. Makhoigi khongthangse lokhatlamlabadi. Nongdaire ba Henthoigi nungsi ipakta lupkiduna Siza kusumgi maral pumbasu lupkiramdawani. Adubu mapumana thawzanbire. Makhoidu manungda sasinaba maruki maikhum uptuna changminaki. Pung 10 makhai tarakpa kandani ichan su kari khalurabano khangde tumlambadagi hawalaga thongna hangdoktuna miching miracle nemtharakpa horakpa matamda silakliba ahing manungshitki sahomlakta thazamagi mangalbo mamit pene yingse nongdo thakta naitom thoklibi thaza nahaki marupti taibam khudingna oiriko lengli paliba Asasata kibigna nahaki nangalda oina saduna pothanari. Mikupsida aiso nangi nangalda pothazari. Ing nalemsaba maithongduna ing beheman kibana maisa pidabasu natte. Ngahak amuk tuminna thazamabu yingli. Laichil mana lenglibra thazamana lenglibra animakta tapli chatli. Nahakna aigi mitmangdagi chatnaba hotnaribado aigumna nangi nangalda pothasaningba kana amasu thoraklabra nangna chatkibada chinglon wangma lana laikiba mahaki mafamda aigi thamoida phawriba ihulse yawanbiko ngaida miyoibana khoigi haksang manungda thuptuna leiriba masak udraba Thamoy mana sanarak palilada haksang oiba mana khang mangamdra liliba murumum solamadagi tapna magi dai do lokthoklaga china khudinga wari sanaduna leikre ing heklawi nabim cha magi maithonga do magna ingbaga thazamagi mangalna ingbaga ahing mangakta pasin kibana kayada chana krama Somdaso thenglo herambadagi pung 12 tasilakadore. Nongdairembado mafamduda makhoigi marakta leibasu hainabo oidre. Ngangnariba wasingdusu maruiba amatta yaude wathi watre ngaktani. Khakna makyat araiba makhe phaktoklaga nokpasu kongaini. Karigum amatasu cha thakpa tawde. Makut ani punsinaraga onsin aduna phutani tawnariba mayamdo yengli. Asumna tawringi nupa ama manak changsilaga Sir, ising lobigadra. Ama piramo. Nupaduna langtrik lang ba ising glass ama piram laga chatki. Nongdairembaso kaishu khanjiloda ising lo thakchili. Thakna mamito otuna yenglubada urakle. Yaifafaga thoyenbagana mabu marawleina yenglombado. Anido michanan so yengnei. Maithongna harawbagi mami sutari. Madu urubadayi thaklambi singda. Table tapna thami. Pingatpa thagatpa tawde minute amagi manungda mana tawgadaba pumba khanba loiraduna pikhawdagi mobile lakthui aduga yai phabagi nakta lai efaba haw kedore mabuktadi kari hairakani khanbada ngaingamde nongdairembasu madu khangi aduna masawo phathazaraga aise leibagi yam lainingbane yaroidore ima masa ngamde hari ai halage ko nang sawgadro Kaidogo sauduiba Parina chalo imasu masa ngamde haibanine yobaga pawpiro ko thoyenbasu karino khangninna changi Kaidore noini adaida tasila wari saidubo yaifabana nongdairembasi imasi masa ngamde hairakpa aduini hallagi O adudi handaba yaroine
Nongdaina Hallage Sangaba Numitanganta Amulagi and Twega Toybiga so cry biroko Makoi Changna Makut Songni Nongdarim Bado Yam Pingna Anidugi Nak the Gilaptokre Mana Chat Kibado Yingna Toyen Manay for Dangzi Tadokrasi Hiro Asibo Kay Tadokriba a swipe tar laser doing Ken Warren Michi Takachile Chatkriban Nupadus arrive in a day Mapabungi Haktaki Mamana Jackson the Sinadun and Lakiba Miamtin Mama from the Pangsa Saba Pangtak Patorak Tabuni Adabuke Shotorom Kana Takibi sing glass to that Marup Saba Maquina Karigumba Pot Yankarayansin Krihaiba Aniduna Yin Kiba Mit Ingduna Pabangam Kibani Haksang Manunda Takriba Hugi Maya Kankalakringe Mapamdudagi Masado Nanthoknabo Nazarakbani Makalak Minaba Muising to the Taklamda Matom the Mapamdudagi Thorakle Mayum Lom the Hanasu Taude Mayam the Chenabalambi the Sulakte Lerak Amadagi Amada Paudunalai Matwai Hingnabagi the Mak Apopi Mama the Supau Pirudi Adabu Ichan Mangondadi Mahaki Matwai Bukan Binaboko Tozari Ichan Sudai Irambadai Madang Chadan and Lakliba Nongdarim Bagi Cold Tal Sutana Rishap Tauri Machin Kangtok Panangde Nakongda Lumlabanupa Magi Mipaiba Konjilna Tatak Matau the Harry Ichan Aid Hawaikal Nangina Nakta, a Hosi Yorkani Angambo Pai Honaraga Kadaida Man Hairibado Takidre Kolkakre Nongdarim Bamabu Garido Chumna Toba the Wasilakle Mamitsuma Sing Marang Uragle Thorakli Bagarido Kami Gari the Yauriba mineral bottle the Yauriba Sindo Makok Yauna Mamais Singdo the Hejili Litli Bamahaki Frito Loktok Lamaga Chile Makong Noina Gari the Thoragatum Chetlabadi Efabana Karigumba Mi Tadok Lamlabadi Mabusoid and the Tirakani Kanbadagi Kongna Chelapani Tadokso Tadok Libani Efavaka Toyin Bagaso Nongdarim Chat Kraba Chat Kidriba Ying Batori Adobo Magalat Minaba Muisindo Lerambadagi Ngaksu Lainarure Pausum Hangnabada Nongdarim Bagari Delaytre Kangnarakpadagi Magalak Minariba Muising the Su Itak Takane Epabado Masam Piraga Maya Chicksine Lakchida Toyin Bana Yam Sing the Nantokida Atokya Wana Sinjaraga Kasakta the Hutley Toki Mana Quedagi Nantokomatic Nade Faknaba Tiraga Ngasigi Mita Hatkani Pantade Nongdarim Babu Tiba Chai Tonare Hana Tadok Laga Tamkiba Muising the Su Pau Pikre Asum Tinarakpada Lairak Amada Nongdarim Bagi Gari Kam Laga Lairambado Tingnarure Efava Sor Sang Hondokje Toyen Bada Ingitawi Changsilaga Yingu Haina Toyen Baso Asa Magaloina Changsili Hangdok Laga Lairamliba Gari Ki Tongdo Litsinduna Ying Lubada Nongdarim Balairamdre Mai Tong Maxino Thorak Laga Yaudi Efava Kari Yaudiba Maduboy Tokladro Tazadriduna Pingna Changsili Aduga Yingi Yaudri Kanglabada Lairamliba Purito Laktana Langtui Aduga Makong Susunaitali Minai Masanam Kangwidradana Tuyen Bana Lo Anak Baswai the Soileramani Hecting Nabada Makori Hana like Takadavani Nongdarim Bagalak Mina Kiba Muising do Nongdarim Babu Lona Tiba Horagli Maka Fongna Wawa Launa Tiba di Taude Nongdarim Manakam Sum Chelakpada Kaisam Tong Yore Masadus Ipat Pataragli Karishu Layong at Pangam Silagtre Chelambadagi Kudo Kuntharagature Humang Anak Pisukare Kanaw Krakangi Mahaki Asa Uraktre Asa Amata Uraktrabada Mamitik Chen Bori Mabukan Biba Laklabani Kanda Mamon Nokcharui Adubo Mahaki Wakal Uramle Kana Sumanak Daliramdre Hagotuna Chen Kalabuso Henadam Laimaida Tutharakle Yeknabana Tungda Tanaragli Ningsing Lubada Angamba Tauna Putoklaga Tongdungi Mapalda Kari Batuda Pairaga Hagotnaba Kanone Tanjasi Muktada Gari Achowa Mamanakta Kamzile Madude Ningti Yam Pingna Kumtari Adoga Nongdarim Babu Sobinaga Gari Maning Insilaga Gari do Kale Tuna Toragalai Kisam Patagi Chansuka Kale Yambo
ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯉꯥꯊꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯉꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕ꯫ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯦꯞꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯆꯦꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔꯗ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯪꯀꯛ ꯀꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯤꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯒ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯀꯤꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯔ ꯆꯅꯤꯡ ꯆꯃꯥꯡ ꯁꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯟ꯫ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯣ? ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫